Tšau-tšau kõigile. Tere tulemast meie neljandusse saatesse. Ja see kord on näha, et meil on ka saatel nimi, milleks on Mängupunker. Selle nime pakkus meile välja Facebooki vahendusel Johan Savi, kes oleks hea ja võtaks meie ühendust Facebooki kaudu, et me saaksime kokku lõpida, kuidas auhinnad kätte saada. Ja tuletan meelde, mis auhinnadeks oli. Esimeseks oli muidugi HyperX Cloud Stinger headset ja väga uhke mehaaniline klaviatuur HyperX Alloy FPS. Palju õnne, Johan! Aga nüüd näeme uudiste juurde. Esimeseks selle nädala kõige olulisemaks uudiseks on muidugi Destiny 2. Sellest juba nädala alguses lasti välja pilt ja siis lasti teaser trailer ja nüüd lõpuks me teame 8. septembril näeb ilmavalgust Destiny 2. Tootjaks on muidugi Bungie, kes meil enamjalt on tuntud kui sellise mänguseeria tootjana nagu on Halo. Shooterite uudistega muidugi jätkame. On lekkinud mingisugused pildid, mis näitavad, et Call of Duty läheb tagasi juurte juurde. Ehk suure tõenäosusega uus Call of Duty mäng on meil teises maailmasõjas järjekordselt. Muidugi need pildid ei kinnita midagi 100%-liselt. Ma arvan, et esimese suurema informatsiooni saame E3-lt. Shooterite maailmas siirdume rollimängude maailma ja kriitikute, kui ka väga paljude mängijate poolt enim kiidetud ja alatavasti ka läheks maailma parimaks rollimänguks loetud Planescape Torment saab lõpuks uuenduskuuri. Et me teame, et on Baldur's Gate, Icewind on oma uuenduskuuri saanud, nüüd lõpuks tehakse ka Planescape Torment ilusamaks ja paremini mängitavaks uue maja arvutitel. Ilmavalgus näeb Planescape Torment Enchanted Edition juba 11. aprill. Nagu eelnevalt kolm saadet ei saa meie seekordki üle The Legend of Zelda Breath of the Wildist või Nintendo Switchist. Nimelt Nintendo on välja lastunud update'i The Legend of Zeldale, just Switchi versioonile, mis parandab portsu erinevaid mängusiseid puuge ja kõige olulisem ta muudab mängu palju-palju sujuvamaks. Ehk erinevad FPS dropid, mis mängus on, on likvideeritud. Mõningates kohtes kindlasti need jäävad alles, kuid see FPS on nüüd tunduvalt sujuvamad 30 FPS-i, kui ta enne kõik kus 20 ja 30 vahel. Paljud mängusaidid on juba nimetanud, et tehke nüüd veel button mapping ka valmis ja tegemist on maailma kõige perfektsema mänguga. Uudiste blokki lõpetame kurva uudisega. Nimelt USA üks väga suur mängutarvikute tootja Mad Catz on välja kuulutanud pankrotti. Mina isiklikult tean Mad Catz enamjaolt just rockband kahe-kolme instrumentide tootjana, kuid väga paljudele jääb ta meelde kiite, klaviatuuride, headsetide ja jumal teab, mis asjade tootjana. Puhka rahus, märkab! Uudiste maailmast suundume eeltellimuste maailma. Vaatame üle, mida Euronicsi e-poes eeltellida saab. Esimeseks mänguks on Blue Moon tootja poolt tehtav Survival Sci-Fi Horror Syndroom, mille PS4 versioon saab ka VR toe. Ja mäng näeb ilma algust juba 29. aprill. Teiseks mänguks on vanakooli rollimängustiilis üles ehitatud mäng nimega Demon Age, mis näeb ilma algust 2. juunil. Ja samamoodi on tootjaks Blue Moon. Üks firma, kaks erinevat mängu. Oho. Kolmanda mängu, kui siirdume vägevasse Jaapani rollimängu maailma, Valkyria maailm saab järjekordselt täienduse mänguga Valkyria Revolution, mis näeb ilmavalgust juba 30. juuni.
RPG-seeriatega jätkame ja just remasterid RPG-seeriatega, sest PS4 saab täiendust remasteri, järgekordse remasteri näol, milleks on Fantasy XII Zodiac Age. Ma kordan siin kohal, et limited editionid on väga limiteeritud kogus, et kes ees see mees. Time to avenge this injustice, for that is the duty of... Ja saate lõpetame muidugi uudiste kõige suurema pauguga Destiny 2. Destiny 2 on Euronicsis eeltellitav, PS4, PC, Xbox One, kui ka saada on limited edition. Praeguse info kohaselt collector's editionid meie regiooni üldse ei saabugi. Samas, see on esialgne info, see võib muutuda, elame näeme. Saate lõpuks vaatame üle, mida põnevat Euronicsin poelettidele on jõudnud. Esimene uudis on kindlasti uue headseti otsijatele, sest Steelseries Arctis 3 on nüüd ka valge versioonina saadaval. Arctis 3 musta versioonina oli juba päris pikka meil poelettil olemas, aga nüüd on olemas ka valge versioon. Arctis 5 valge versioon kui ka Arctis 7, nii must kui valge, on tulemas aprillikuu jooksul. Headseti uudiseid edasi, meie poelettil on valikuni jõudnud ka Turtlebeach. Saadaval on PS4-le, PC-le kui ka Xbox One-ile äärest ääreni headset, alustas vajalest headsetis Stealth 400 lõpetades, Recon, VIF 50P ja nii edasi, nii edasi, nii edasi. Tule vaata järgi. Rallisõpradele muidugi hea uudis Thrustmasterilt, et väga, väga kaua oodatud, küsitud ja pikka aega väga viletsa saadavusega olnud T3PA Pro-pedaalid on nüüd lõpuks Euronicsis saadaval. Samamoodi tuli sisse ka ports muud Thrustmasteri kaupa, milleks siis on T150RS rool, T300RS rooli, TH8A käigukangi, et nüüd on hea valmistuda Tört 4 tulekuks. Paar saadat tagasi oli meil uudiseks DJ Mavic, mis ei ole kuidagi moodi mängudega seotud. Ka seekord on meil droonialane uudis. DJI Phantom 4 Pro Plus on ka Euronicsi tootevalikusse jõudnud. Mis on 4 Pro ja 4 Pro Plus vahe, on see, et Plus versioonil on kaasas siis ekraaniga pult, mis on tunduvalt pikema aku elueaga, kui seda on telefoni või tahvlit kasutatud pult.